Hani hai tui fojika nong bagai te kaisa katal video wngkha Bollywood jogotni khobor ba news ekdigi Bollywood jogotni ekdigi phaisingko hingkhai kajaklaimani season ba kajakmani mangpili rok kasaui phaio onno digi hingka khai purana superstar hindi singer hindi namkora actor actress hindi kajaklaimani hichangni bongni nukhungno swgaklaimani mwtui hai mangpili bo kasai phaio. Mwtui hanya ang nong bagai te kaisa video katal tubi phaikhe mo wngkha 90 dashok ni Bollywood superstar Govindani tabuk social media o news jeheno gormosai phaikha ba news kasawui phaikha Govinda bo bini bihik Sunita Ahuja bai kaklai sinani hinui saimangkha je Govindani nukhung kaklaimani ukulugo tongo Govindani extra marital affair hinui chung media ni tui ba social media ni tui kisa nobor manhoka saimankha je bwrwi bai Govindani affair tongo o bwrwini umor 30 bochor bo khoroksa Marathi industries ni heroine hinui social media rogo tabuk o nobar belai no tungflasaui phaikha ba social media mo bahaje heno gormosaui phaikha saimangkha Govinda bai bini bihi Sunita Ahuja ni kalaibari wngmani prai 37 bochor kakha tai kisa hingka no 38 bochor kanani borok tabuk o bongni 37 bochor kajakmani no divorce ni phaisinggo twlangui tongo hinui koktoma kasaui phaikha. Tai saimangkha superstar Govindani umor 61 bochor 61 bochor umoro bo bini bihik bai divorce wngmani hinui o koktoma kasai phaimani bini bihik Sunita Ahuja bai Govindani bwsak khoroknoi tongo bwrwi khoroksa chela khoroksa bwrwini mung wngkha Tina Ahuja tai chelani mung wngkha Yashwendra Ahuja mungui. Haipano bono o kwnui kaklai sinani himani tapu jorotui kebo phano kunu media ni bwskango phai sapaiyaku haipano Sunita Ahuja ni purana interview ni video ni kokthai rok tabuk social media o viral wngjak. Hingka paithakgo amchwkno sajaknai norok ani video no chajakhai ani channel no chajakhai ani channel no like subscribe khai di mwdui hai tebo kodal kodal video rok manani bagui.